The level of fear that he inspired in others was insane. I was terrified out there. Were you really? Yeah. You just got an MJ? Yeah. マイケル・ジョーダンは NBA キャリアでタイトル、富、名声のすべてを手に入れた正真正銘のゴートだと呼ばれる選手の一人ですが、それらを実現した最大の要因といえば、人一倍負けん気の強いやまない競争心でしょう。コート内外でのエピソードは枚挙にいとまがありませんが、こうした彼の性格は、すべて勝利へのこだわりから来るエネルギー、つまり人間離れした努力と向上心から来るものだったのです。ということで今回の動画では、マイケル・ジョーダンが選手たちに屈辱を味わわせたシーンをご紹介していきたいと思います。それではご覧ください。マイケル・ジョーダンがアロンゾ・モーニングにしたことは、もはや人未遂も同然だった。Pippen gets it to Jordan. Michael. Look at this. Tongue out over Alonzo Mourning. Yes! Wayne, he smelled it coming and he still couldn't stop him. もはやサイコパスにも見えてくるようなこのマイケル・ジョーダンという男は、自分が史上最高の選手だということを知らしめるために、子供を相手にしても決して容赦はしなかった。2006年、アメリカ全土の高校で最強のバスケットボールプレイヤーと言われていたOJ名誉という選手は、特待生として高校でプレーをしていたその才能を買われ、マイケル・ジョーダン主催のバスケットスクールに招待された。Yo! It's the Michael Jordan Flight School! Learn how to increase your hang time! Learn how to dazzle defenses! Learn how to wear really great sneakers! OJ 名誉にとっては夢が現実になったようなものだった。彼は最高の選手にレクチャーをしてもらえるという期待を胸に、すぐさま準備をしてジョーダンの元へ向かった。しかし、このキャンプが彼にとって最悪の悪夢になることなど、誰も想像し得なかった。You know, I'm playing in my, my camp against OJ Mayo. He was a top high school kid coming up. In front of my camp, he starts this thing about, you can't guard me, you can't do this. You know, I got my campus here, so obviously I can't really go where I want to go because of my camp. And then, he said, okay, now let me handle my business. And he looked me in my face and said, then I'm like, what you mean? So he said, I need all the campers, everybody to leave, let's clear the gym. From this point on, it's a lesson.And from that point on, it was a lesson. He never won a game. I posted him up. I did everything. Hit the famous fadeaway on me. And then he said, hey, young fella, let me tell you something. You may be the best high school player, but I'm the best player in the world. と、このように誰が相手だろうとジョーダンには関係なかった。次に紹介するのは1982年3月29日、NCAA の決勝戦でマイケル・ジョーダンとパトリック・ユーイングの対決となった試合で、ジョーダンが残り時間17秒のところでシュートを沈め歴史に名を刻んだこのシーン。ジョーダンの決勝点はユーイングにとってチームの敗北を伝えるだけではなく、その後の選手生活でも続く恥ずかしめの始まりの合図だった。それもまた、実際にジョーダンは40年間もずっと同じ相手に同じような屈辱を味わわせてきた。大学を卒業すると両者は NBA デビューを果たすこととなるが、そこでもユーイングはシュートをブロックされたり、逆にシュートを決められると面と向かって大声で叫ばれたり、さらにプレーオフでは5回もジョーダンを前に敗北を喫するなど、ユーイングはジョーダンに徹底的に叩きのめされていた。そして極めつけは1991年にジョーダンがユーイング越しに決めた NBA の歴史にも残るド派手なダンクをかましたこのシーンだ。するとユーイングは2002年に NBA から引退を表明。これでジョーダンからの恥ずかしめも終わると彼は思っていた。He's been talking trash from the first day that I met him, and he still continued to talk trash, telling me that I have never beaten him when it counted. I mean, you guys met as high school recruits. Right. That's a long time. That's decades and decades of trash talk, Patrick.Oh, yes, and it still hasn't stopped. Even today, if I call him right now, he'll still be talking trash to me. と、このようにユーイングはジョーダンに何もしていないと豪語するものの、いまだにコケにされていると語っていたのだ。しかし彼と同世代でもある NBA 選手のレジー・ミラーにも同じことが言える。というのも彼はルーキーシーズンにジョーダンに生意気な態度を取るという人生最大の過ちを犯してしまったからだ。その象徴的なシーンというのが、ミラーが NBA デビューを果たした1987年のプレシーズン戦で、彼はジョーダン率いるブルズと対戦。試合前半でミラーはジョーダン相手に10点を取ると同時に、
徹底的なディフェンスでジョーダンを4点に抑えることができていた。するとミラーは自分こそが最強の選手だと思い込み、新人ながらもジョーダン相手にトラッシュトークを仕掛けていったのだった。My rookie year, we were playing the Chicago Bulls, and this is Michael Jordan's third or fourth year in. And Chuck Person, who's on my team, who's a trash talker as well, is like, can you believe Michael Jordan, the guy everyone's talking about, who's supposed to be able to walk on water, you're out here killing him, Reg. This is in the first half. It's like, you should be talking to him. It's like, you know, you're right, Michael, who do you think you are? The great Michael Jordan? That's right, there's a new kid on town, right? Kind of looks at me and starts shaking his head. So at half, I have 10 and he has 4 points, right? I'm doing all this talking. He's like, okay. End of the game in the second half, he ended up with 44 and I ended up with 12. And as he's walking off, he's like, be sure and be careful. You never talk to Black Jesus like that. Okay, I'm so sorry, Black Jesus. I'm so sorry. Did you ever do it again? Never to Michael Jordan. Never to Michael. ミラーにとってジョーダンとの初対戦は有意義な試合となったみたいだった。またジョーダンは一度引退したにもかかわらず、ある NBA 選手を恥ずかしめるために復帰したこともある。ジョーダンが引退した1999年は、多くの選手が今後ジョーダンとマッチアップしなくて済むということに安堵していたことだろう。しかしそれとは相反する考えを持つ選手がいたのだった。その男こそがブルズの控えのガードであるコーリー・ベンジャミンという選手だった。この男はジョーダンの引退が発表された当時、メディアに対して、ジョーダンが引退してしまうことは残念だ。俺は1対1で倒してやろうと楽しみにしていたのに、とコメントをしていた。しかしジョーダンは彼のことなど全く知らなかったため、そのコメントに反応することなく引退生活を楽しんでいたという。すると、その数ヶ月後にコーリーはチームメイトに、ジョーダンは過大評価されている。彼は、終わったのさ。俺に差しで勝てないよ、など。ジョーダンに対してトラッシュトークを仕掛けるようになっていた。しかし、この行為で彼は墓穴を掘ることになる。彼はブルズの練習中にチームメイトの電話を勝手に使用し、ジョーダンにこのような電話をかけたのだった。You know, I said a little bit too much. What you say? What you say? What you say? I can get you. And he said, what? I said, yeah, I want that. He said, all right, I'll be at your practice Monday morning. I'm like, yeah, right. Man, we flew back to Chicago. We broke practice. Bulls on three. Bulls. Guess who walked in the door? MJ walked in the door, Chris. I damn near took a dump on myself. そしてジョーダンとのワンオンワンが実現すると、コーリーは生き埋めにされた。ご覧の通り、このジョーダンという男には限界というものはないようだった。さてここからは90年代にジョーダンがチャールズ・バークレーにしてきたことを見ていくこととしよう。前提としてこの2人は非常に仲が良いことで知られていたが、1993年に起きたある出来事をきっかけに全てが変わってしまったのだった。というのも、その年に2人は NBA ファイナルで戦うことになったが、そこでジョーダンが卑怯な手を使ったことが2人の関係を悪化させるものになった。ファイナル第4戦の直前に、ジョーダンはバークレーをゴルフに誘い、2万ドルもするダイヤモンドのイヤリングをプレゼントしたという。これだけを聞くとすごくいいもてなしだが、これこそがジョーダンが密かに考えていた策の一つだったのだ。その後、ジョーダンはアシスタントコーチにダイヤモンドを渡した本当の理由をこのように述べていた。チャールズは残りのシリーズで俺に勝つことはできないよ。2万ドルが何だって言うんだい。彼は俺たちの仲がすごく良いと思っているが、俺はあのおデブちゃんは好きじゃないよ。なんとも、ジョーダンらしい言いようだが、結果的にこの策は功を奏したようだった。そしてこのやり取りがあった次の試合で、ジョーダンはバークレーの集大を世界中に晒すことになった。
結局その試合ではジョーダンは55得点を決め、数日後にはバークレーのチームを任して3度目の優勝を果たすことになった。まさに友人が相手でも容赦をしなかったジョーダン。しかし容赦のなさではもう一人ジョーダンの餌食になった選手がいる。その選手こそがディケンベ・ムトンボだ。というのも彼は、ジョーダンに NBA キャリアの中で最も派手なダンクを叩き込まれた有名な選手の一人なのだ。90年代、ジョーダンは NBA を支配していたことは周知の事実として、彼はほとんどの選手の上からダンクを叩き込むことができていた。210センチ超えの身長を誇る当時最強のリムプロテクター、ディケンベ・ムトンボを除いては、ジョーダンがどれだけ頑張っても、ムトンボの極の上からダンクを叩き込むことはできなかった。はい、カモン、メン。Be for real, you haven't got me yet. Huh? Mike, don't even try it. You want me to go call Scotty? You have to call Scotty. Come on. What are you gonna call Scotty for? I haven't got you recently. Yeah, I agree with you. No, you haven't got me in 6 years. One, two, three, just go ahead and say it. Dikembe. No. Never. He said, I'll get you one day. No. He never dunked on you. He never put you on the highlight. No. No. ご覧のようにムトンボは言いたい放題だったが、彼は本当にジョーダンにダンクを決められるわけがないと思っていたのだろうか。するとその2ヶ月後に両者がプレーオフで相まみえた時、ジョーダンの逆襲が始まった。MJ。Michael shakes the finger, but he finally got his dunk on Mount Matumbo. He never dunked on you. He never put you on the highlight. No. No. He said, I would love to get you my poster, but it's not happening. ジョーダンは宣言通り、ムトンボ越しにダンクを決めたことで最高のポスター写真を撮ることができたと同時に、プレーオフという舞台で彼に勝利まで収めたのだった。ムトンボにとっては喜ばしくないことだっただろう。しかし、アイザイア・トーマスに起きたことに比べたら、まだ可愛いものだった。なぜならアイザイアがジョーダンから受けた仕打ちは、彼の輝かしいキャリアを台無しにされたのだから。1980年代後半、ジョーダンはアイザイア・トーマスのことを嫌っていたというが、それはトーマスの率いるピストンズがジョーダンに3年連続でプレーオフでの敗北を味わわせると同時に、次のようなプレーをジョーダンにしていたからだった。25, go opening quarter. Uh-oh, it's a buddy. Leonard Aaron of Jordan.こんなひどいプレーがたびたびあったものの、ジョーダンは必ず試合後にはアイザイア・トーマスと握手をしていたという。これは尊敬されるべきことだ。しかし1991年に驚きのことが起こる。当時ジョーダン率いるブルズは4年連続でピストンズと試合をしており、ブルズのプレーオフ敗退がまさに決まろうとしていた瞬間だった。その時アイザイア・トーマスは信じがたいことに試合が終了していないにもかかわらず、ジョーダンとも握手をせずにロッカールームに戻ったのだ。Two years in a row, we shook their hands when they beat us. There was a certain respect to the game that we paid to them. That's sportsmanship. No matter how much it hurts, and believe me, it fucking hurt. There's no way you can convince me he wasn't an asshole. ご覧のように、ジョーダンの目には怒りがにじんでいるのがわかる。そして、この時からジョーダンは数ヶ月かけて、アイザイア・トーマスをレジェンドプレイヤーから引きずり下ろすための冷酷なリベンジをするための計画を立て始めた。1992年のオリンピックでアメリカはドリームチームにジョーダンを選出しようと考えていた。それはジョーダンが最高の選手であることを知っていたからという理由に他ならない。ジョーダンの選出のためなら何でもしようという気概だった。そしてドリームチーム選出の一報がジョーダンに届いた時、彼は参加の意向を示したが、たった一つ条件をつけた。これは実際にリークされた音声であり、ジョーダンがトーマスをドリームチームから外したという証拠にもなっている。トーマスは握手をしないという行為だけで金メダルとバスケットの歴史に名を刻むことを逃してしまったのだ。そしてアイザイア・トーマスは今でもこの日のことを後悔しているという。Looking back on it, should we had been bigger? Yeah. ここまでジョーダンが多くの選手たちに屈辱を与えてきたシーンを紹介してきたが、唯一彼が後悔させられた選手がいる。それがコービー・ブライアントだった。コービーといえば、ジョーダンの引退シーズンに NBA デビューを果たし、後継者とも言われ期待を一身に背負っていた。そして、ジョーダン率いるワシントン・ウィザーズと試合をした時には1点差で敗北を喫するなど、彼ら2人の存在は当時の NBA を賑わせていた。しかしこの時、
ジョーダンは試合に勝利すると、試合後にコービーの元へ行き、死人を見るような目でこう言い放った。俺のシューズを履くのは自由だが、お前は永遠にシューズに見合った選手にはなれないよと。コービーは憧れの選手にこのように言われたことでリベンジに燃えたという。コービーはジムに入り浸り、チームメイトと話すこともなく、ひたすらに練習を積んでいった。そして、2003年の3月、ジョーダンとの最後の試合で劇的な活躍を見せることになる。Comcast Sportsnet tonight. Kobe's first jumper, that's good. Long jumper, three-pointer, Kobe Bryant. He is unbelievable. They trail now by one. Here's his jumper, and that's the first lead of the night for Los Angeles. Unbelievable. Another three for Kobe. Kobe guarded by Lou. Kobe's long jumper. Oh, no! He is burning down the house! Standing on! この夜、コービーは前半だけで42得点、試合終了時までにはマイケル・ジョーダンにマークされていたにもかかわらず55得点を取っている。そしてこの試合こそが、ジョーダンからコービーへ最強の座が継承された瞬間だったのではないだろうか。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。